Labangso itum ahemprek lo, lapen itum khaireng ko pu ning theklong. Lasi neli ta haloi dundelo, kaprek kaprek ajai mek dundelo, lasi non abang ke kechok yun amei penak apotsi neli nangtumphan volunteer atum aphan mo itum a-president abang ke kengpon, laso nangtum amen charli dun tha. Keron kebak alam. Ke EM lo Mongol Sing Timung, ne long hai vek lo. Lata ne aphrang dodun lo. Seta pupan ne di kachupaduk chupasung dun tang do seta. Non iphrang ke joi jang thek avedet. Lasi ke non pini arni pen abang ke ne ke alangliphan abang okok lo, angthin kedo abang ke lahelo. Anke alanglitum BJP jongsi hai lang pulote, ili Karbi Anglong ta kechidulongji angthek ave pu akhobor longlok apotsi, ilitum abang ke lapu APHLC along nelitum chiyubri. Lam pulo. Hai lo asok, e-et lo asok, theding-et lo asok, thi-et lo asok, non kangtang lo. Non ke men pen kerot apor aphan chonghong lok chot lo. Lasi, laso asong pen ke jok ta cheterek ri non. Non kevangji MLA a-election abang ke ilitum ke haidun vek po lake, ilitum ke ari kok, ari kekok kudu kiti ho. Ari kekok pule kudu chok lo, guarantee pu he. Hala ke guarantee ke bang alam lo he. Oh, ilitum ke ari kok dong chok lo lake. MLA abang ke ilitum un-un vek po. Lake kopine ining kethe lipjet pu alam kali, over confidence pu alam kali lo. Muthe ko-ansi kacheto ma, labang theklong lo lapen keklem kedam atum ta ko-ansi non kabor-iji ma pu hala kachechar pensi neli pudam lo. MLA abang ke ilitum un-un vek po, kadokave kabor-i pen ilitum un-un vek po. Lasi Bongjangre a polling station along kejapon atum pini chepatirpi si dak non het jong kachepatepon la MP akilik ahut, MP election ahut dak Hamren homosti pen ta haidundetlo, anparta dak Bongjangre pen ta haidetlo, laso ning kacheparongji aphansi pini dak kecho kejun amei biponlo, lasi dak nangchetongdun longlo, ning samjinlo. Lahelo ake-ong alam ke chethan ojethai pen non het jong MP kilik along ilitum angthek ketheklong ke lahelo. Adang pi langdamlo pulo tangte konat nat ma ilitum pini Karbi akhei pen kechenglok dak inglong aso atum kedo kachepatum adim an abang ke ilitum chipu chisorsa thai avelo, ilitum chepahai un thailo. Non Hamren le punon, Socheng le punon, dak ta ilitum si ke-onglo, lapen la ke-ong ajoine si hai ta haidetlo. Lasonsi Rongkhang along ta heno-elo. Rongkhang along ta non pini pak pharo nerkep sirkep abat si dochotlo, dak ta nonye unpo athema dak Rongkhang along ta ilitum si ke-ong, amatsi dak ta angthek kemesenlo. Lasonsi ha Nilip le langnon, Sarupathar le langnon, pen Duarbagori le langnon, Socheng Dhenta le langnon, Korkanthi le langnon, Singhason le langnon, dak Lumbajong le langnon, ilitum konat ma ke-ong muchot adim an abang ke ilitum ining isi ingthin isi dolo pu abang theklonglo. Lahelo, ning angsam abang ke. Lasi pini neli dak pherangke atum athengno si neli ethe alam ke ningje dakji lapen ningje dak un. Pini BJP atum konat nat pensi chepehailo pulo tangte konat nat ma Bongali lapen Bihari atum kedo ke-ongnei kachepatumnei ma haladak pensi vote kevung thakthak detlo. Athe keche kebe aso atum ta chinilo bon. La BJP aphan le charchungche, BJP atum si itum aphan ke narchak chotlo pu abang ke si chinilo atum ta. BJP kali pulo tangte ilitum keche kebe aso aphan ke narchak abang avelo pu abang ke chemathalo rokomlo, lasi vote ta hala pusi pithai pithailo. Itum penang an langlo, lasi konat bisar alam isi polling along pak pharo nerkep a vote do. Dak ke Bihari Bongali saisi pulo tangte la pharo nerkep angbong pen ke pharo throksi kalite abat ke lake BJP aphansi pithai pithai. Lasonsi theklonglo. Lasi lake khei alam si dak ke vangjuilo pu abang ke lake angthek keklang pamelo. Te ilitum si khei alam kalilang pu matha bom chotlo. Seta abang keche kebe atum ke lake khei alamlo pu ke mat chini pamelo. Lasi laso a-result, laso angthek theklong pen itum a-Karbi lapen inglong arat atum ta neli kamatha ateng te itum ta matha chikirla nangpo. Bang ta jo pini keche kebe atum ta khei me alam si kachemathalo apot ilitum ta khei me alam chematha nang. Ilitum ta kedo-an ke laso asong aphan le ilitum ta pithai pithai nang. APHLC asong aphan le itum ta chetodunpet nang pu abang ke matha thek asonte mesenpo. Athema Hala puta chetodun bomlang pulo tangte lake bang aphansi ho-or pidunlo. Non jasemet ke BJP pulo tangte lake theklorlo ke mati, non ta Bongali aphan Karbi Anglong phurkimo along ticket kipicheng komatlo pulo tangte ta BJP lo. Lake Himanta Biswa Sarma alangli methang angho pen kebar alamlo. Dak Hamren along bangsi ningje tekanglo, kedamtang MAC election ahut. Bang ningje daklo. He ilitum bangsi ga munthidun parnuk dundedet pu alam chotlo. Ningje daklo ke ante Bongali aphan ticket picheng ilitum helo pu. BJP atumsi ningjelo, Himanta si ningjelo. Lasi dak matha parnuk dunchet na, la matha parnuk chetlo pulo tangte, netum helo dak Karbi Anglong arlo, keche kebe aphan karchak atumlo pusi keningjelo ke mati. Lasi rat det sitame laso abang kamatha parsik chetsi, parnuk chetsi ilitum chikirla chonangpo. Si Karbi Anglong arlo abang keche kebe amen ingthan thai aphi abang itum party chibung nang pu neli puji pu abang ke. Halaso aphi abang ke Karbi Anglong arlo ke ilitum detlo dak ke do-an ason amung jakong horang ta itumsi cheparisim detlo pulo tangte halaso arni abang ke party amen me chibung seroi nang itum chibu nang. Sita non ke khei kesung lang apot non kalilang pusi neli matha. Dak le cheto pen nang pusi neli abang ke tar khana chuni ring tung lo. Lahelo. Thailo asok, e-etlo asok, theding-etlo asok, thi-etlo asok, non kangtanglo. Non ke men pen kerot apor aphan chonghong lok chotlo. Lasi, laso